Masih bocor ada gamelan. Iya. Nah, Mam. Ija sound system niki. Oh, ija niki. Oh, kénten bassé ceniang niki, treble gedénang niki. Bes bergema niki. Bassé ceniang. Cek, cek. Eh, mati nih, mati. Ten. Cek, cek. Pendek, pendek. Angkat pendek. Cek, cek. Itu sih ya. Ija. Oh, nah, coba. Cek, cek, cek. Mati, mati. Nah. Belum, belum lagi. Aduh, nih, rep ija dia ngigel lagi. Ah, nggih, ngajegang seni budaya Bali, tak kepanakan maka kali. Om Swastiastu. Om Swastiastu. Wah, santi-santi sih mulih. Aduh, nih, udah menit yang ayah niki ampun lesu-lesu, kocak jam 1 sampang ampun sesuunané masolah niki jam kuda kadang niki. Nggih, ten kenapi tiang sumeng aturang ayah mriki. Tiang perkenalkan diri, wastan titiangé Gampil. Wastan titiangé Gampil asli saking Klungkung. Nggih, asli saking Klungkung, pidan demen cukur kangkung, hobi balik panggung kula titiang. Kayaknya paling. Ini paling, Ji. Cang mara bangun, Ji. Jenak, Ji, jahat, di ban pulas, cang pulas, sing man. Pang telu cang ibi nganti mulai-mulai bolon. Aduh, Main nalih dini ki Pak Umum. Ini gengges menang siap, dah tuh. Ah, cang mara bangun tuh. Eh, dilakoni Pak Umum. Lagi jauh nih, kan? Ini Pak Umum itu penonton. Oh, ya. Main, main, maju, main. Dari itu Mas Aning, kayaknya cari cing ajak kurnan ini. Ya. Tuh, baju kuning. Ini lagu, lagu. Eh, adi ci di Gusti Patih. Tawang, tawang di tiang Gusti. Salah. Di zona ini lagu, lagu. Nah, ini dulu ya. Oke, oke. Ring riki Gusti Patih. Oke, oke. Ring riki aku masolah. Oke, tuh. Nggih. Biar kagak lah, mau dibangun nggak aku? Dibangun kita. Bangun nih, Pak Haji. Berat maksudnya. Maksudnya? Yén tiang bangun mangkin kanyang beliau nak dados. Apa sih bangun? Anu. Lalu, tidak kamu apa sih? Anu. Bangun. Pak Haji bangunan, bangun, Bel. Hah? Bangun, Pak Haji bangun. Kemudian ya bangun. Iring dalam kolam. Oh. Iring makin gedang. Ah. Ngerti kan yang iring itu lagi? Di duri. Ah, dua. Berat kayaknya, Bu. Kayaknya. Hah? Nah, ngiring di duri. Nah. Apa masalah dia? Nanti. Liu pesan mareron sodo nak najen. Ayo. Adik tuh ini, ini. Apa? Mabelang kano. Bang. Silaturahmi. Hah? Silaturahmi dah. Oh, silaturahmi main. Oh. Dah nak kok kemoy, main-main. Cuing-cuing gitu. Siapa nak ngiring? Ngiring. Sing nak menang. Nak suwud ngiring nih, jek nih, ngaé. Santukan sampun panamaya galah. Waras. Santukan panamaya galah. Usah nak suba, likuan nih suba jangan. Ikan sepat, ikan gabus makin cepat makin bagus. Nah, doh, yep. Kanggoan malu gedé-gedé sih, doh. Nah. Jerakan ingsun jua pirengang. Bisa sih ngerti yang ini. Nggih, tiang percaya sareng. Gigitnya. Paman, paman parekan gelah maka kalih nang beg-began kuping pamané, pirengan mangkin baos gelah paman, kénten baos dané. Renga baos nira mangkin. Dingehang san yén baos gelahné jani paman. Indik napi puniki durus telang titiang wacana. Ada wé jani raga di jagat Kediri Raja. Ngiring samargan tapih sugra perpulun Ida Sang Prabu Erlangga Pura. Jani gelah man titah. Ngawaliang Agung Putri Diah Ratna Mangli kema ka jagat Dirah. Mapan ana ling malikanang Ida sesuunan sané malingga-malinggi ring dalem. Mangkin dané Gusti Patih katitah mrika ka Kahyangan Dalem. Wénten puniki. Mapan suba jani ngawaliang sira Diah Ratna Mangli. Yén sing madan luh jagat dini bana kéné Walunata, ci nawang Walunata kéngkén. Nah, kinan sakti to. Kinan sakti nan wisésa di jagat Dirah. Yén sing kalih raga nunas itu di Kahyangan Dalem. Sing karudan ané madan Yogya jagat ini. Kayun Palungguh Cokor Gusti mangkin nunas ica ngrastiti bakti tekén Ida sesuunan ring dalem, mangda sida jangkep pamargi, nglanturang rahayu jagaté riki. Yogya, iya, iya, ana samangkana. Mangkin lah enak itu mujur kemarkanan kayangan. Yaning sapunika pamargi durus mamargi titiang sairing ring pamargin dané Gusti Patih. Yaning kéto, serangkan ingsun jua dap-dapan. Nah, ngiring sapamargin. Para kone jua mangiring. Kayangan dalem né sawisi. Lumaris, lumaris. Tuh dados wénten nak istri ring tengah. Luh, luh, ini, ini. Wénten pawong istri kalih. Nénten ja pawong istri kalih puniki. Ari sing bisa pawong istri kalih? Niki wénten mangkin kerauhan dening nak istri siki, ané malih siki setengah jadi. Adi setengah jadi orang di. Hai cewek, kamu cewek, hai cewek, mi bangka pang. Yang penting kamu aja nggak bangka ya. Hai cewek, hai cewek, kamu ke sini bawa yang bagusan, nah, jangan bawa buaya ini ya. Nih, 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 ikut gitu. Itu buaya bolong, aku bawa. Nah, aduh, nah, nih. Sing, yén niki sané baju barak niki. Ané baju barak. Niki nak jegég. Jegég. Ané ajah mara dilihat. Liak apa? Waduh, jam kutus ke dini orahné mulai ngigel. Oh. Busan muani. Oh, pada itu? Jam 10 pada di luh. Oh, ngelekas ya? Kan tuh bisa ngelekas nih. Tekan dua. Beli, beli sareng tiga, titiang mriki sareng mbok titiang wantah bidadari. Oh. Eh, saya sareng bidadari. Ah, iya, ibu mau pakai narjo, gending pakai angon. Koneh. Dia. Cuk, cuk, malu lah, cuk. Kéngkén, kalau sing apa kéngkén? Ada yang ngintip. Nyén. Hah? Nah, jangan sing bani, pokoknya. Aku takut, aku nggak berani paok itu. Gigiku sama. Ayo, ayo, coba doang, orang kuncinya. Sik, sik, sik. Ini paok. Nah, ini depan Malaysia ada, Bang. Dari satu, kan? Nyén i déwa sareng kekalih niki. Nah. Tempat kayangan dalem. Siapa kamu ini? Gitu, hah? Sing korin tengkuk, korin bidadari, beli ija. Yén bidadari sih gitu. Bang Taen yang, Bang Taen ada yang bidadari. I déwa tuh kan lah. Nah, artinya demenan. Oh, kalau demenan dulu. Nah, kuning. Oh iya, jangan aku didekat-dekatin. Aku takut. Tidak luwung, man gitu. Oh iya. Nyak ke déwa. Anu nganten aja ini. Ada, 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 ya, ya. Dijo ini déwa malih rapi. Bro patih di jagat Kediri Raja. Bro patih jagat Kediri Raja. Adi, adi bisa celuluknya berkejar oleh jeneng sini. Oh, ini déwa bidadari, jadi kayak beli nganten, tinggalnya ke déwa. Oh, yang itu, yang ini. Ya, nganten. Ajak nganten. Sing kéngkén. Perlu sing kenal, yén kenal makelo, zaman jani aku kenal makelo PHP masih liu. Ya, nganten, ya. Pokokné, cutané nyak, sing nyak harus nyak. Nyak. Eh, beli, beli yang masih dah ya dari rabin nih, tapi nak ada kalau ada syarat nih. Wah, syarat. Udah pakai syarat. Ada syaratnya, nak orang raja pasti ngidang ya. Udah, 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 pakai syarat. Oyo, oyo, oyo. Oyo, oyo. Halo. Halo. 800.000 di pasar burung, ya. Oyo, oyo, oyo. Jangan takut, Bang. Apa syarat ada tekan nagih déwa nih? Syaratnya tagih titiang. Oh. Pada subané titiang bénjang makerat kambing ngajak beli. Oh, ada tetagih tiang, tiang nagih sabuk. Eh, ayo. Kejar sekat. Kejar sekat. Eh, kejar sekat jani. Eh. Eh, nana di keles. Lek ati. Aduh, benar. Eh, itu benar sebaliknya ini. Eh, nangke sabuk pada empat lu nanti. Sabuk. Di mantri aku ngetak ini nih. Ada sabuk. Saya masalah tak, saya ngetak. Cep kejuke ke salah tak, lek soal tak. Napi rereh i déwa sabuk kupat lu. Do cepat lu, ada malah sabuk kan. Asrep sida Gusti titiangan ageng sabuk ritatkala makerab kambing. Kéngkén sih. Sanggup ling mang sanggup dong. Sanggup ling mang sanggup dong. Sanggup. Bé, tapi jani dingeh-dingehan beli. Nah. Sanggup tuh napi? Apa sanggup? Kuat lebih dong. Punggalan Prabu Erlangga anggén titiang majejek batin sikana makerab kambing aja. Kuah Pramadya. Rarung nista kama nyai. Coy. Eh, i karung nyai. Eh, nyai karung. Duh, cakah cumangkah nagih Prabu. Eh, pada lihat, ada yang gitu, leh. Cekak. Nagih bulan itu Prabu Erlangga kita akan dipencegahan dengan Prabu Ambe. Man, kengken tinggal situ ya, tinggal situ ya, tinggal. Mula jatuh. Duh. Tumbén kan jalan-jalan aja. Sing sama adine, adi to. Eh, Tano. Ayo. 12, 12. Cobain, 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 12. Ah, coba ngoyong, ngoyong. Mau keluar dari sini. Eh, bukannya mencari tangannya. Pegang kok. Wah. Ngoyong yang punya tengil gitu banget sih. Jadi kéné, aku saja petangkis ini. Ngoyong nih. Apa masalahnya nih? Celana jadi sisi, kamar jadi tengah. Nah, yuk. Eh, Larung. Jadi kéné nah. Mungkin kan belum bisa tadi, mungkin belum kekelaran. Mungkin kebisan édéngan. Édéngan, ini édéngan. Makin takut kan. Wih, ya, iya, teki sira pakai mati nenek ngono sentok, Pak. Yén kéto munyi Bonatan sing tawang né, Larung. Kadéna enduk ira di kesaktian. Saya gede. Pesuang, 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 jadi kuwi sesat. Bukit pun pateng bang ibu kata nenek. Nantangan ada aneh lain. Nah, nah, aku ya. Ada di kemong ruang. Beli. Ini. Ini. Sing. Eh, Kyai Patih Madri. Dapat tahu jalan sing ada aja, sing tahu aja, ya, kami. Eh, gitu. Tawang, ya, Larung, nek inan sakti di gumi, sing tawang nantang-nantang. Jadi gini, bang sing lebih raos. Jadi mungkin dog-dogan, dog-dogan jadi. Angkane lawan sira mati-mati. Eh, jadi todong, todong kesaktian Larung. Ira Rung, Rana Tiga. Mungkin tekan penadian ini. Wow. Beli kuliah atau dia mau bunga? Nanti munduk. Oh ya, sing mau biasa ngomong gitu. Manusia, gitu mau biasa, mau biasa. Ah, kita dari tadi. Siap, siap. Hei, kamu. Hei, kamu melulu. Kamu lihatnya dari bulat ya, bukan dari mata ya? Ya, melesat di kanan. Betul. Ya. Melesat di rarung mati. Hijau. Itu laku super. Nah. Nah. Beda itu. Ci boten ningalin celuluk sing misi mata. Oh, hanya ini ada celuluk misi gidang. Gidang mata. Kelat celuluk, Ru. Ru, kelat celuluk, ah. Kelat. Tapi ini kalau tadi, tadi, udah parah. Oh. Mademahang Durga Bambang. Tadi cang bahasa Kawi. Kebalik. Tadi Rangga Barak. Iya. Lekas tadi Rangga Barak. Oh, Rangga Barak. Mangkin lahénang tontonakena, tontonakena sira kawisésan. Rakriyana Patih Madri. Nah, né tolih jani kawisésané Patih Madri. Akah mancut, akah mancut di umur manah. Nah, jagi pacang mutusin kawisésan di Mercapada. Nah, apa kalau orang ini jadi? Pang ten kesuwen urusan, napi kerjaan tosang malih.